Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Dis i vɛri impɔtant. Fambul, gud mɔnin. Fambul, gud aftanun. Fambul, gud ivnin. And of course, fambul dɛm, tide na Tɔsde, Sɛptɛmba 19, 2024. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. And of course, mi na di People's Power with the Poor People's Media. And fambul dɛm we de lisin to the People's Power. Of course, wi bin no se, and on Monday, wi bin gɛt, Salon pipul dɛn bin gɛt brokat la put am da we de. We a min Salon pipul dɛn gɛt brokat, wi ɔl si wetin bin apin. 7, 8 story bildin kam dɔŋ, kɔlaps, we a lot of sitizin dɛn bin de insay, ɛn ɔda pipul dɛn bin de na dɛn shɔp dɛn de du biznɛs. Of course, da wan de na a cry for the nation. Ɛn da kray de fɔ di neshɔn, wi ɔl go de ɛn sympathize. Ɛn wi ɔl go de in wi yon little way ɛn ɛp. Some of us went there and talked to a lot of stakeholders dɛn, grant interview, gi intavyu to pipul. Fɔ mek una we de awt yanda, especially una we de na diaspora, lɛ una ɔndastand, lɛ una no ɛgzaktli wetin apin na da patikyula ples de we na Shell Old Road, Kissy, Mɛsmɛs, Freetown, na di eastern pat. And in all of dɛn tin dɛn de we de apin, yu no se a lot of tin dɛn we de apin, Salon pipul dɛn, wi nid, ɛn pɔlitishan dɛn we go kam fɔ kam tɔk, we go kam fɔ kam twit. So tide na di program, a gɛt one of the most listening pɔsin we fɔ naw, a tink se na in Salon pipul dɛn de lisin pas ɛni ɔda pɔsin, we na Alhaji Warisi. Of course, a gɛt am na di program tide. Wi de kam diskɔs a lot of tin dɛn, especially di twit we Dr. Samura Kamara twit, we i twit bɔt di aksidɛnt we apin na Shell Old Road, Kissy, Mɛsmɛs, Freetown, na di east pat ɔf Freetown. Ɛn da twit de, i dɔn bring kam a lot of conversations, a lot of arguments. Yu no, ɛnitɛm we Dr. Samura Kamara twit, i de bring kam a lot of arguments na di social media. So na in mek a bring Warisi, ivin do we na a very, very busy man, bɔt i manej fɔ kam. A bring am kam fɔ mek wi kam diskɔs ɔn da twit. Sɔm pipul dɛn se di vɛri de we di insidɛnt apin, na in Dr. Samura Kamara fɔ dɔn twit. In fact, sɔm pipul dɛn de se da vɛri de we di tin apin, dɛn, yu no, dɛn fɔ dɔn si Dr. Samura Kamara na di sin, bikɔs frɔm 2018 ɔp to 2023, dɛn bin de si am we i de witnɛs na ɛvritin we de apin na dis kɔntri. Was i gɛt fɔ du di lives of citizens, i gɛt fɔ du di lives of Sierra Leoneans. I nɔ wan no wɛda yu na APC ɔ yu na SLPP ɔ yu kɔmɔt frɔm di nɔt, nɔtwɛst, ɔ yu kɔmɔt frɔm di sawt ɔ di sawt-ist, i nɔ kia. Was yu na Salon pɔsin, ɛni prɔblɛm apin, Dr. Samura Kamara rɛdi fɔ go na dɛn say dɛn de. So, Mr. Warisi, a wan lɛ yu tek wi frɔm di twit we Dr. Samura Kamara twit. Dis twit ya mek a lot of pipul dɛn luk at di twit. Di man twit lɛk as if in na di sitin prɛsidɛnt ɔ in na di man we de in chaj. Aw yu want fɔ diskrayb dis twit ya, Mr. Warisi? Thank you very much. Simply put, People's Power, di spich na wan we a go kɔl a caring speech. I ful of compassion, i ful of a sense of care, i ful of a sense of sɔmbɔdi we ɔndastand di tin we dɛn kayn grif, yu no, dɛn kayn disasta ya kin bring kam. I ful of sɔmbɔdi we in time of need, in time of need, in time of people being in need, the leader come out and tɔk to dɛn pipul dɛn de, se una ɔsh, una bia. Di spich, People's Power, di spich gɛt fo tin dɛn we stik awt fɔ mi, we stand awt fɔ mi. First of all, i mɛnshɔn di devastation ɛn di collapsed building. I tɔk bɔt di victims dɛn we day. I ɔlso tɔk bɔt di wan dɛn we survive so far, yu no, we dɛn dɔn pul out of the rubbles. I ɔlso tɔk bɔt di responders, yu no, di first responders. Mɛnshɔn di National Disaster Management Agency, i mɛnshɔn di Freetown City Council, i mɛnshɔn di defense personnel dɛn we dedicatedly go ɛn sho di urgency, dɛn sho se dɛn ebul, yu no, fɔ de on the ground, including volunteers, fɔ ɛp dɛn pipul dɛn de we de in need, nɔto jɔs ɛp dɛn, fɔ ɛp fɔ pul pipul dɛn out of dɛn rubble dɛn de. I mɛnshɔn dɛn ɔl in in tweet. Yu no, fɔ mi, di tweet so holistic, ɛn dɛn i nɔ stɔp de. People's Power, i kɔl on di neshɔn, i kɔl on di kɔntri. Dis pipul dɛn de in crisis at this time. Lɛ wi ɔl kam ɛn sɔpɔt dɛn. Lɛ wi ɔl provide da sɔpɔt we dɛn pipul dɛn ya nid. A tink se fɔ mi, dɛn kayn tin dɛn ya, i difikɔlt fɔ lɛ yu gɛt dɛn kayn caring, compassionate lida dɛn ya na ɛni kɔntri, bikɔs sɔm man go jɔs kam ɛn se, yu no, straightforward, "O, a wish una speedy recovery, condolence to the bereaved, and this and that." I dɔn de. Bɔt nɔ, dis man mek shɔ se i tɔch ɔnto pipul dɛn we go, we na gɔvmɛnt pipul dɛn we go fɔ go rispɔnd to dis ishu, ivin as an opposition pɔsin, i mɛnshɔn dis. So fɔ mi, i tɔk lɛk a lida. I sho leadership in a time we di pipul dɛn rili nid leadership, yu no, ɛn i plɛj se i go provide sɔpɔt, yu no, go ensure se i provide sɔpɔt fɔ lɛ dis kayn tragedy nɔ apin in di fyuchɔ. Fɔ mi, a tink se dis na di kayn pɔsin we Sierra Leoneans de luk fɔwad to. Dis na di kayn lida we Sierra Leoneans dɛn want, we rɛdi fɔ nɔt jɔs fɔ mek ɛni kayn stetmɛnt, bɔt stetmɛnt we de kam frɔm in at. Mista Warisay, nɔto tide Dr. Samura Kamara dɔn de twit. Ɛn nɔto tide i dɔn de atɛnd ɛn i dɔn de sympathize wit Salone pipul dɛn. I dɔn de go ɔlsay na dis kɔntri ya so. We dɛn prɔblɛm ya de apin, pipul dɛn de si am physically, i de donate, yu no, bikɔs i na wan kayn pɔsin we gɛt empathy ɛn sympathy fɔ citizens dɛn na dis kɔntri we dɛn kayn tin ya de apin. Tide na Thursday. Mista Warisay, wetin da twit de min to Salone pipul, especially lɛk mi we na APC pɔsin so, yu no, bikɔs wi de ɛkspɛkt Dr. Samura Kamara fɔ dɔn de na da grɔn de, bikɔs mi go na di grɔn de, a lot of pipul de ɛkspɛkt am. Tide na Thursday, wi ɛkspɛkt Dr. Samura Kamara fɔ go de na di scene fɔ lɛ insɛf go si di incident we apin, bikɔs wi ɔndastand se insɛf bin sɛt ɔp a tim we i sɛn dɔŋ de, we da tim de sɛf go ɛn go si fɔ dɛnsɛf, dɛnsɛf go du dɛn yon investigation we lid to di twit we i twit. Wi go op fɔ si di pa dɔŋ de ɔ insɛf go de, sa? Wan. Yes, sir. Go ahead, sir. A biliv se dis na a lida we nɔ jɔs luk at a crisis ɛn se, "Oh, this is my response." Nɔ, i mek shɔ se i sɛn pipul dɛn go on the ground, go investigate exactly. So if pipul dɛn fɛn awt se i te smɔl we i twit, i tek am tɛm fɔ twit, na bikɔs na man we de tek in tɛm. I nɔ jɔs want fɔ twit ɛni kayn tin. People's Power, lɛk a to di twit insɛf. Naw di lida mɛnshɔn di et victims. We dɔn bi proper research about this incident, about this accident or this calamity we mit pipul dɛn. I dɔn tek in tɛm investigate am properly bifo i kam awt, ɛn i ɔlso tek in tɛm fɔ investigate rescue mission. Pipul dɛn we de go de ɛn go tek, yu no, ɛp pipul dɛn fɔ mek dɛn ebul fɔ recover quickly. Dɛn pipul dɛn we dɔn day, fɔ lɛ dɛn kɛr dɛn go na either ɔspitul ɔ bɛr dɛn. I du in research properly bifo ɛva i de rayt in tweet. So Dr. Samura Kamara tek in tɛm, yu no, fɔ pul awt a tweet. Na bikɔs ɔf dat. Naw kam to going on the ground. We yu de go kray burying, wi ɔl no da wan de. Na this is our tradition. We yu de go kray burying, na usay usay dɛn kayn calamity ya dɔn apin, yu gɛt fɔ pripia yusɛf as a leader fɔ go mit dɛn pipul dɛn de. Yu fɔ dɔn identify each and every one of dɛn famili dɛn de, di family members. Nɔ fɔgɛt wetin apin. Na most of di disaster dɛn na Sierra Leone, wetin apin? Pipul dɛn de kam in that confusion, dɛn jɔs de kriet tin dɛn. Dat pɔsin go kam, "O, na mi pɔsin de, o, na mi pɔsin dis." So, yeah, Dr. Samura Kamara de pan du in research fɔ lɛ i identify ɛvri mɛmba. So we i de go, i go ebul fɔ touch base wit ɔl ɔf dɛn pipul dɛn we lɔs. Dɛn de ɔnda di rubble, if dɛn de ɔnda di rubble stil, a biliv se na dat i de du rayt naw. So in detractors dɛn kin se ɛnitin, yu no, we na dɛn rayt. I mean, for me, it's a democracy. Bɔt di fakt na dat dis na a lida we de tek in tɛm, ɛn wans i deliver, most of the time wi ɔl kin si, lɛk yusɛf dɔn state, i de deliver. I ɔndastand in pipul. Ɛn dis na man we dɔn wok na Sierra Leone fɔ ova 40 years. I dɔn wok, i dɔn du tin dɛn fɔ Sierra Leoneans we mi ɛn yu nɔ no abawt. So a biliv se he is taking his time. I think he's gonna get there. I de go on the ground, i go visit dɛn pipul dɛn de, ɛn a tink se i go du am in style. Thank you very much, fambul dɛm. Yu de lisin to the People's Power and that of the Poor People's Media. Ɛn a want fɔ tɛl plɛnti, plɛnti tɛnki to mi kɔmred dɛm, mi siniɔ kɔmred dɛm we de na di APC UK and I TV station we base na UK, London. Ɛn a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki, especially mi yon bro, mi yon kɔmred dɛm. Owan Kosu, Owan Kosu we na in na di dayrɛktɔ de, dɛn ɔlso Mo Bangura ɛn ɔl di ɔda man dɛm we dɛn de de, especially di tu ledis dɛm we wi gɛt na UK and I. Of course, a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. I grateful and all of that. Yu no, yu si, certain tin dɛm de we sɔm APC pipul dɛm, especially dɛn wan na di diaspora, dɛn de du sɔm certain tin dɛm de. A tɛl yu, Mr. Warisi, yu nɔ biliv se na dɛn pipul dɛm de de du dɛn tin dɛm de. And of course, once again, Owan Kosu, Mo Bangura and the team, the APC UK and I online TV, of course, wi de ɛnkɔrej ɛvri APC pɔsin fɔ ensure se lɛ wi de fala da TV de, ɛn lɛ wi fala da pej de. Da pej de de gi wi balanced, credible and factual information about the All People's Congress Party. And comrades, a salute una, a tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. And of course, Mr. Warisi, yu dɔn si a lot of tin dɛm abawt da tweet we Dr. Samura Kamara tweet, ɛn wi dɔn si Dr. Samura Kamara dɔn de du a lot of tin dɛm we i kam fɔ sympathize wit citizen dɛm, fɔ sympathize wit Sierra Leoneans dɛm. And of course, Mr. Warisi, a want fɔ shift yu smɔl frɔm da tweet ɛn da accident we, da unfortunate accident we apin on Monday. A want fɔ shift yu smɔl frɔm da say de, ɛn lɛ wi kam ɛn luk at democracy. Ɛn yɛstade, a bin de layv on mi Facebook pej. A aks di kwɛstyɔn we se, if democracy day, wetin nɛks wi go du? Wetin nɛks go apin if democracy day? Mr. Warisi, if yu fala da Facebook pej de, a lot of ɔda pipul dɛm, dɛn luk at di pej ɛn dɛn luk at di kwɛstyɔn. Ɛvribɔdi de bring kam in yon ansa fɔ da kwɛstyɔn de. Mr. Warisi, a want sɛn da kwɛstyɔn de bak to yu. And of course, a want fɔ ɛnkɔrej Salon pipul dɛm fɔ lɛ dɛn de fala People's Power and live on Facebook. Facebook, and of course, fɔ mek yu gɛt di infɔmeshɔn dɛn we mek sɛns ɛn tin dɛn we de bring fact and reality to you. Of course, yu fala, dɛn definitely yu go gɛt ɔl di kɔrɛkt infɔmeshɔn dɛn we yu want. Mista Warisay, lɛ a sɛn dis kwɛstyɔn to yu. Wetin yu tink ɔf dis kwɛstyɔn we de na People's Power in Facebook pej we aks kwɛstyɔn, if democracy fail, wetin nɛks wi go du if democracy fail? Thank you very much, People's Power. Mek a stat fɔ se, in Sierra Leone, democracy will not fail. Wow. However, fɔ go into your question properly, bifo a gi di istri, yu ɔndastand, bɔt aw wi kam fɔ bil di democracy, fɔ go into your question properly, if, God forbid, democracy fail, di alternative, mi ɛn yu nɔ lɛk am. Mi ɛn yu nɔ want am. Mi ɛn yu nɔ go sɔvayv am. Wi pikin dɛn, wi jɛnɛreshɔn dɛn yet to come, dɛn go blem wi, dɛn go ol wi rispɔnsibul. Jɔs lɛk aw wi de ol wi yon granpa dɛn rispɔnsibul fɔ wetin wi kɔl, maybe sɔm pipul dɛn go se wi go tek early independence. Sɔm pipul dɛn go se dɛn nɔ manej di ikɔnɔmi prɔpali, fɔ gɛt usay wi sɔpoz fɔ de as a country, as a small country, wit di kayn riches we wi gɛt. Yu ɔndastand? A lot of things, because don't forget, when we get independence, there was democracy. Na ilɛkshɔn wi kɔndɔkt, na ilɛkshɔn wi du, na pipul dɛn vot fɔ pipul dɛn. Yu ɔndastand? Yeah. When we get independence. But along the line, we stumbled. Along the line, we stumbled. Along the line, wi et wisɛf. Along the line, wi distrɔy wisɛf ɛn wi distrɔy di kɔntri. We are rebuilding. Wi kam to wi jɛnɛreshɔn we wi si se in 1996, despite all odds, in 1996, wi bin ebul fɔ ristɔ wi dimɔkrasi. Wi gɛt series of challenges. The 1997 rebel war, the, sorry, 1997 invasion of Freetown, 1997, yes, 1997 invasion of Freetown, wi dimɔkrasi chalenj. Dɛn di ribɛl dɛn kam insay, yu no, dɛn se, o, dɛn dɔn kam fɔ pis. Wi muv frɔm da wan, wi kam to 1999, wi gɛt di January 6. All of these things, all of these things, yu ɔndastand, culminate ɛn gi wi, the people of Sierra Leone, the level of experience we wi nid. Wi dɔn si da say de, we na di non-democratic say, wi no wetin i kɔz wi, ɛn wi dɔn bigin fɔ ɛnjɔy di dimɔkrasi. Wi dɔn si am. Wi dɔn ɔndastand di bɛnifit we i de briŋ am. Wi dɔn si di prɔfit we i de briŋ am, o democratic. Trust me, my brother, bikɔs Sierra Leoneans dɛn dɔn si dimɔkrasi at that level. Usay a bin de go na tɛlivishɔn, a de go na redio, a de kritisayz di prɛsidɛnt, a de kritisayz di minista, a go kritisayz di members of parliament dɛn, a go tɛl dɛn se dɛn kɔnstityuɛnsi nɔ api wit dɛn. Nobody was coming after me. In the last 5 years or the last 6 years, wi si wi dɔn fes di chalenj egen, which is why the people of Sierra Leone, dɛn resolve more than any time in history fɔ se this democracy shall not die, this democracy shall not perish. Ɛn wetin egen we vɛri, vɛri impɔtant fɔ lɛ wi ɔndastand na di fakt se di pipul dɛn we ɛp wi 1996, 2002, 2007, frɔm wi post-war reconstruction, rebuilding our institutions, di pipul dɛn we spɛn billions of dollars. That is my own faith. That is my own belief we a gɛt. They shall not sit down and watch our democracy die. They shall not sit down and see wi dimɔkrasi, wan man kam ol di ol kɔntri to ransom. No, there is going to be a solution. And when we move from this, People's Power, when we move from this, Ɛvri Sierra Leonean go se never again. Bikɔs wetin wi gɛt fɔ ɛnta in the next phase, in the next period, it's a new era. It's a new era. It's a new dawn. It's a whole new book we are going to turn to, not a new page. It's going to be a new book we wi gɛt fɔ tɔn into. Ɛvri Sierra Leonean gɛt fɔ luk at in kɔmpin ɛn se, na mi responsibility fɔ ol yu accountable. Mi ɛn yu de sɛl, wi gɛt di sem tebul, wi de sɛl nia nia. Na mi responsibility fɔ ol yu responsible. Don't forget, Dr. Samura Kamara bin stat da slogan de sins 2018, "My Sierra Leone, my responsibility." And that is the mantra, that is the thing we wi as Sierra Leoneans dɛm, south, east, north, west, that is the thing we wi gɛt fɔ mek shɔ se wi imbibe in wi kɔlchɔ. Fɔ se, fɔ lɛ dis democracy nɔ pwɛl, fɔ lɛ wi nɔ gɛt dɛn kayn upheaval dɛn ya egen, fɔ lɛ wi nɔ gɛt dɛn kayn chalenj dɛn ya we wi dɔn fes. Usay wan man go kam, jɔs kam sidɔm, se, "No, a go kɔndɔkt ilɛkshɔn. A go kɔndɔkt ilɛkshɔn ɛn anawns ɛni kayn rizɔlt we a want fɔ anawns." Fɔ lɛ wi nɔ gɛt am, wetin wi gɛt fɔ du na fɔ lɛ wi se to wisɛf, a gɛt fɔ ol yu, People's Power, a nid fɔ ol yu accountable. A nɔ kia usay ɔfis dɛn gi yu tumara. As lɔng as a sabi yu, a de nia yu, na mi responsibility fɔ ol yu accountable. That is a people-centered approach. That is a people, you know, organized approach. That is what we are going to face in the next. Wow. Accountability. Wi gɛt fɔ ensure se wi reconcile as wi de go, but at the same time, wi gɛt fɔ ensure proper accountability alongside reconciliation. Otherwise, wi go kam bak to dis stage, to dis dak episode we wi de so na wi political history. So, Mr. Warisay, yu dɔn tɔk a lot of tin dɛm arawnd democracy. Mr. Warisay, democracy, we yu luk di definition, of course, dat na a topic of itself, the word democracy. Ɛn pipul dɛm we fɔ uphold democracy, we fɔ promote democracy, ɛn we fɔ prich democracy. A lot of dɛn pipul dɛm de tide, yu no, fɔ dɛm, democracy dɔn fel. Democracy dɔn fel in a sense. Di June 24 elections 2023, wi ɔl go vot. Salon pipul dɛm, na dɛn de determine udat de win elections. Yu we na di kɔmishɔna, nɔto yu de determine udat fɔ win elections, na di electorate dɛm. Bɔt wi we go vot, wi nɔ ebul fɔ determine udat fɔ win di elections. Di wan we de kɔnt, na in de determine udat de win elections. Dat na dat de na wi democracy, I don't know. That is what I just spoke about. Na dat a jɔs dɔn tɔk bɔt, People's Power. Wi gɛt fɔ se to wisɛf, never again, bikɔs i nɔ de na di lɔ. I nɔ de na wi lɔ. That is why we, going forward, wi gɛt fɔ ensure se wi gɛt a 360, if you like, a 360 reset. Wi gɛt fɔ reset the whole system. People's Power, like you rightly put am, di institution dɛn we fɔ tinap fɔ democracy, di institution dɛn we fɔ tinap fɔ human rights, di institution dɛn we fɔ tinap fɔ the rule of law, dɛn ɔl dɔn decimate, if you like. Dɛn ɔl dɔn gɛt prɔblɛm. Usay dɛn kip dɛnsɛf na wan state we dɛn kɔl state capture. If di prɛsidɛnt sniz, dɛn rɛdi fɔ sniz. If di prɛsidɛnt kɔf, dɛn rɛdi fɔ kɔf. They are no longer, simply put, they are no longer independent. So di fɔs tin we di nɛks prɛsidɛnt, di nɛks lida gɛt fɔ tray fɔ du, na fɔ ensure se dɛn institutions dɛn ya, dɛn gi dɛn dɛn independence bak. Dɛn gi dɛn dɛn autonomy bak. Dɛn mek shɔ se dɛn ebul fɔ operate lɛk aw dɛn sɔpoz fɔ operate based on the mandate dɛn we dɛn gɛt. People's Power, at this point in time, Sierra Leoneans dɛn dɔn kam fɔ kam aware so much so that, ɛn information de flow so much so that natin nɔ ayd frɔm pipul dɛn anymore. Natin nɔ ayd frɔm pipul dɛn anymore. Wetin bil di kɔntri we wi kɔl Singapore? Na da sistɛm we a gɔvmɛnt tan na pawa, lɛ di silɛkt pipul dɛn fɔ wok as ministers, deputy ministers, directors based on compensation. I de silɛkt dɛn based on competence, based on qualification, based on the fact se yu gɛt di credibility, yu gɛt di integrity fɔ wok na da ɔfis de. We yu rɔn a society, we yu rɔn an organization, we yu rɔn a kɔntri, da kayn we de, pipul sawa, yu de gɛt rizɔlt, yu de si rizɔlt. So a biliv se di nɛks lida gɛt a task, i gɛt a heavy task, bikɔs trust me, ɛn a de se dis to pipul ɔf Sierra Leone we una de lisin to mi, da kɔntri, wetin dɔn apin to da kɔntri in di las 6 years, una nɔ go ɛva no ɔntil di nɛks gɔvmɛnt tek ova, dɛn du a proper transition, dɛn du a proper transfer of power, dɛn du proper investigation, wi du proper accountability. Na di tɛm di pipul ɔf Sierra Leone kam fɔ kam si di destruction, di lɛvɛl ɔf destruction we Maada Bio ɛn in cohort dɛn, we dɛn dɔn lɛf da kɔntri. I wɔs dan wetin Maada Bio bin lɛf in 1996. It is worse than that. Pipul ɔf Sierra Leone go kam fɔ kam si da wan de, dɛn go kam fɔ kam ɔndastand dat, dɛn go kam fɔ kam no da wan de se di kɔntri nid a proper reset. Ɛn a de tɛl yu, a de tɛl yu, at dis tɛm, di onli pɔsin na Sierra Leone rayt naw we fɔ du dat de na Dr. Samura Kamara, bikɔs wi no dis man, di ol kɔntri, ivin di SLPP no dis man, dɛn no di lɛvɛl ɔf integrity we i gɛt, dɛn no wetin i ebul fɔ du fɔ kɔntri, dɛn no wetin i dɔn kɔntribyut to Sierra Leone. Ɛn a biliv se we are getting there. We will get there very, very soon by the grace of God. Nɔto bay mi pawa, nɔto bay ɛnibɔdi pawa, bɔt by the grace of God, we are going to reach there, and Sierra Leoneans will come to see that, yes, wi bin nid fɔ chenj, jɔs lɛk aw di pipul dɛn go vot fɔ chenj. How on earth, how on earth yu kam na pawa tru di balɔt bɔks, dɛn an ova pawa to yu in the most peaceful and transparent manner? Aw on earth yu kam luk da sistɛm de ovanayt, yu disayd se nɔ, a fɔ chenj am, na mi yon sistɛm, na mi yon, kam ɔn, kam ɔn. Na wetin a fil, di ilɛkshɔn rizɔlt a fil fɔ kɔl, di instityushɔn a fil fɔ lɛ ɔpret, di pɔsin we a fil fɔ lɛ liv na Salon. Yu ɔndastand? It is sickening. It is sickening. But by the grace of God, we're gonna get there, and we're gonna get there very, very soon. Thank you very much. Family, yu de lisin to Alhaji Warisi, base na di United States, ɛn mi tu de gɛt one-on-one conversation we gɛt fɔ du wit di twit we Dr. Samura Kamara twit, ɛn wetin gɛt fɔ du wit dimɔkrasi, if dimɔkrasi fel, ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Mr. Warisi, wi de kam wrap ɔp dis program naw. Bifo wi wrap ɔp dis program, a lɔt ɔf pipul we se dɛn biliv in dimɔkrasi, ɛn dis pipul de se, "No, you know what? Elections, we win elections, and people voted for us, and we get over 75% of the vote. Dɛn lɛ wi lɛf Maada Bio we lɔs di ilɛkshɔns fɔ kɔntinyu, ɛn dɛn wi de pripia wisɛf fɔ 2028." Ɛn dɛn pipul ya we de kɔl dɛnsɛf se dɛn biliv in dimɔkrasi. Mr. Warisi, kwik kwik wan bifo wi wrap ɔp. Wetin yu tink bɔt dat? Does it make sense at all? I nɔ mek sɛns. Dɛn se, bɔt dis man lɔs di ilɛkshɔn, bɔt lɛ i ste de. I mek sɛns? A de rid da agyumɛnt de a lɔt. A de rid da agyumɛnt de, and it's scary. So yu de tɛl di ɔda pɔsin we gɛt fɔ gɛt pawa se we insɛf kam na pawa, i gɛt fɔ mek shɔ se i kɔndɔkt ɛni kayn ilɛkshɔn. We i lɔs di ilɛkshɔn, i go se, "Bo, luk am, dɛn bin du am trade. Way mi nɔ go du am?" Ɔ at best, at best, Maada Bio kɔntinyu fɔ kip insɛf, perpetuate insɛf na pawa, bikɔs wi dɔn si usay i dɔn kɔrɔpt a ol ɔpozishɔn ɛgzɛkitiv. I dɔn kɔrɔpt dɛn. So i gɛt bɔku laxity. I gɛt bɔku, yu ɔndastand, rum fɔ ebul fɔ kɔrɔpt di sistɛm ɛn kip insɛf as a one-party dictatorship na kɔntri fɔ lɔngɛst tɛm. Bɔt e, e, yu nɔ go ebul fɔ kɔrɔpt ɔlman at di sem tɛm. Yu nɔ go bit di sistɛm, ɔlman in di sistɛm at di sem tɛm. Yu gɛt Sierra Leoneans dɛn, hundreds of thousands of Sierra Leoneans dɛn we de awtsay Sierra Leone, we de widin Sierra Leone, we de wok de ɛn nɛt fɔ ɛnshɔ se Maada Bio nɔ ste. Maada Bio nɔ ste, ɛn dis kraym we i kɔmit togɛda wit Konneh at di Electoral Commission, yu no, dis kraym nɔ ste. Because if we let this pass, it is finished. Wi dɔn. Wi democracy dɔn. Bɔt wi ɔl dɔn si di effort we di international community de mek. Wi ɔl dɔn si di drive we dɛn de mek. Wi ɔl dɔn si di push we dɛn de push. Di ECOWAS, we na di sub-regional body, di AU, the European Union and the United States of America, wi ɔl dɔn si di effort we dɛn de mek fɔ ensure se wi ebul fɔ restore democracy. Na patience, na patience na wi nid. We're getting there and we'll get there very, very soon by the grace of God. Thank you, thank you very much, Mr. Warisi. A want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. Of course, yu dɔn lɛf yu busy, busy schedule dɛn dis mɔnin, ɛn yu kam na di sho. A want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. Fambul dɛm, a gɛt fɔ de bring Mr. Warisi na ya so. Wi gɛt fɔ kam tɔk bɔt di ECOWAS ɛn di United Nations Security Council, we da wan de na a program of itself. Mi ɛn Mr. Warisi, wi gɛt fɔ ensure se wi delve in that. Di stabilization force dɛn kam wan na ya, ɛn we misɛf dɔn gɛt anɔda update dis mɔnin, bɔt dɛn kam wan na ya so. A gɛt fɔ bring Mr. Warisi bak na ya so tumara. Lɛ mi ɛn in kam tɔk bɔt dis, wetin dat de min fɔ di kɔntri, wetin dat de min fɔ di citizens dɛm, di kam we di stabilization force de kam frɔm ECOWAS, wetin dat de gɛt fɔ min fɔ Salon pipul dɛm. Salon pipul dɛm, dis audio de go to di link. Una go jɔyn di link ɛn fala People's Power on Facebook. Of course, mi Facebook programs dɛm, a gɛt fɔ de bring Mr. Warisi de bak ɛn lɛ i kam bak ɛn reach out to pipul dɛm we purely de na Facebook dɛn de. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki, especially mi yon man dɛm we de na UK, Owan Kosu, Mo Bangura and others. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki. Of course, di UK and I, di APC UK and I TV platform, one of the biggest and one of the best platform dɛm we de rayt naw na di social media, of course, Facebook and YouTube as well. Fambul dɛm, wit dat, mi na di People's Power.